Mbu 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 mbu. Zwino tshi khou tou shuma mupfupfuru zwifheṱi zwi ḓo ḽani na hei uno yo bva ya gai na. Heini zwiṅwe zwithu zwa zwoho ri zwi amba mbeu mbeu ndo ni vhudza nda ri dzhiani aḽa mabokoliko aḽa o fhelaho hezwinoni ndi zwine zwi khou ḓo ri thusa na matshelo zwino zwino ini ni khou dovha ni khou shumisa zwone ini ni khou ita mini na ini na itani zwaṋu zwa murando waṋu wa nṱha mara heyi mpho yaṋu yone fo yone tshavha yone ngori zwino ni khou fhedza ni khou fhedza no no dzhia mushumo wa zwifheṱi. Ahee, avuxeni. Tsatsawani xiluva xa mina. Ah, tano haleno ko. Hi tsatsawani. Hayi fethu ni na ko ri ḓi ni yone ndi yange no ntha ukimbini. Kwihi? Ni ku ḓisa sogoni yange a ni swi voni kona. Kha sedza u ḓo to zwi vhona uri ba u ba u. A la ku tlanga na wena mina. Wena. Tsatsawani. Ndi ko ri hafha ni ḓo ri Hi mina vusela mi- maswina. Hey, ni ta ku ba mina. Ni ta ku ba mina. Ni ya swi twisisa mara a hi nkarhi wo ku Vo munhu ta ku ba mina. A thi ngo xela tsatsawane. Sekere hi mina. Mangovo, wa swi twa swa mina na wena swi herile. Ini mathina ku ita mini na ka ini mathina na. Ndi a zwi ḓivha to rali. Sewufikile wena mnamo inwe inwe hafha fhethu ndine vhudza uri hu na bere ya line ngori fa heiḽa hafha noni Swi herile swa mina na wena. Mabuto kha khundu ni ngo shelwa muye inwi nga u itshiwa nḓalani. Ni nga wari na cancer. He Mangovo, swa mina na wena swi herile. Wa swi twa? Zwino zwi amba uri uyu noni u khou dzhena gai zwino kha kha zwine nṋe na ine ra vha khazwo. Okay. Xiphukuphuku lexi ni kume wanuna. Butisekere wanuna wa mina a ni n'wi karhati u nga ni karhati. Bye bye. Shame ni to sa ḓivhi. Hanefha. Va ta ku ba butisage va ta ku vho bundu kha vha ḓo bva kha hezwo zwithu kha vha ḓo mulitsha uyo muthu mani vhone vha ḓo vhuya ngeno zwi pfapfapfa zwa mini ri khou ḓi vha vhudza u bva murahu fuwi ḽitswuku a ḽi kundwi tshivhungu kha vha vhone ṋamusi ndi mini kha vha ḓo vhuya ngeno vha litsha hezwo zwithu vha ḓo vhuya ngeno vha na musadzi a soko dzhena huṅwe na huṅwe kha vha ḓo mulitsha uyo muthu vha bve kha zwine zwa vha zwone kha vha ḓo fhambana naye a vha tendingani mulandu vhone Muṱangano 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 wo thoma. Muṱangano. Muṱangano wone masina vhone vha vha songo dzula vho vho. Hai vho no tou vha na muya, vho no tou vha na tshikhuwa. Dan man. Tana man. Tana halendo man. Wari man. Ai ndo mafhungo a ḓo to nwelela zwa vhukuma. Thamala. Dzulela hanefho fhasi. Zwino zwine zwa khou vha zwone hafha fhethu zwino nga hune nda khou zwi pfesesa zwone ngori ndi khou zwi vhona zwori zwino tonga ri khou ḓalesa na mavhele a ḓo nga a khou ḓo thoma u fhela. Mavhele kai one a songo tsha dovha ṱhuvhiwa, a songo tsha dovha ṱuṱuriwa, a songo tsha dovha itiwa zwiṅwe zwithu zwine zwa vha uri zwi vhe zwavhuḓi. Tsha vhuvhili, tsha vhuraru hafha ndi tshi zwi sedza ndi tshi tou sedzulusa zwavhuḓi ngori ho no vha na hoyu mupfunda u khou hwalelesa mabuto. Ndi khou humbela uri mabuto a songo tsha dovha a vheiwa hafho, hu khou vha na tshileme too much, u khou mbombomela na khuni dzi khou thoma u ita zwiṅwevho. Tsha vhuṋa ri khou pfesesana zwavhuḓi, a ni biki zwisevho zwo nukhelela ngeno nṱha hu sina na tou pfa uri hangeno unga ungo lila ingo ri keke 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 ni bikela dzinḓuni dza vheni nahone tshipani tshi tibiwe tshi tsikwe na nga tombo. Hezwinoni ri ra to zwi sedza ri tshi ya huṅwe uri na muḓi u ṱhonifhee uyu. Vhafumakadzi a vho ngo tendeliwa u dzhena kha mavurole. Ngauri na vurole ḽo ḽine a vho ḽi ambara ndi a zwi vhona zwa uri a ḽi khou tou eḓana zwavhuḓi, zwi amba uri maswa a khou fhelela zwikwama. Mulayo muṅwe une wa tou vha uyu wa vhuṱhogwa a ri nazwo zwikelekepe zwo thivha dzinengo. Vhuemere hovhu ho no tou ya ngeini khonani yangei vhu songo tsha tevheleliwa nga hafha ha mupfunda zwi khou pfala musi ri dadamale ri tshi yela haningei. Ende ku tshi vhuya ku songo tibiwa murahu wa dzinnḓu ni tshitentsi muṱa hoyunoni a ni u vhonzi uri u na madindidindi vheu ndi u mbombomela vheu ngori ni vha no hwalela. A tea vhuya ḽa maswi vhona uri ḽa tea vhuya ngopfu. Tshiṅwe tshithu futhi fhano muḓini o vuleliwa radio ya amba nga luṅwe luambo. Ee. Va ri nga vulavuli Xichangani. U lava ku ri mi vulavula yini? Wena mana mbungu na mbungu mi nga ni langutisi. Loko mi famba mina mi famba mi nga ni langutisi. Loko mi la mutini wa mina mi nga vulavuli na mina. Wanga khoyu a tlhela ngo tovha nda bva ku gi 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 kwa mudzumbamo wa vhusiku kwa nṋe na ṅwana na khotsi. Va byele hi mana mbungu. Eh ku phata ku phata ku phata ku phata nga murandu nga hafha. Hi mana mbungu. Ndo vuwa nda itela zwiṅwe zwithu nṋe. Ya. Ya. Ende zwiṅwe futhi ni songo no vhuya no vhuya na mafola aṋu a mahulwane na ḓa na danzhi dzithamutsi nga hafha. Beria line i khou ralo mutsi waṋu a ngo tea uri u ḓe kha beria line. Zwi funa fhelela nga ngei nṱha. Munukhelelo u ḓo pfa fhasi. A u pfi ngori muya u bva vha ḓo dzanga Mi hleka yini wena? Na tana wena tana wena. Mi hleka yini? Vha ku badweni vanhu lava ya man. Ri nga si litsho seri ku vhona zwithu elele hezwinoni. Tenda ndo ḽi poso. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u dzhoina tshanele ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U dzhoina zwi vhidzwa dina, vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou dzhoina fhedzi Vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongululu my mbongolicious wa vhona ndi ri tonga muthu mbongolology eh, ndi mufunesa mbongo Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vha ipupuruka ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi